Gus Alam. Terima kasih kami sampaikan dan sugeng rawuh kami ucapkan untuk Gus Miftah dan juga Gus Alam yang telah menyempatkan waktu di tengah kesibukannya untuk menyapa dan memberikan tausiah kepada masyarakat Desa Ngampel Wetan dalam kegiatan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-78. Allahumma sholli ala Muhammad. Masyarakat Desa Ngampel Wetan, mana suaranya? Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, pada malam hari ini di tengah-tengah kita semua kita kenalan Gus Miftah Maulana Habibur Rahman. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk beliau yang terhormat yang juga didampingi oleh Gus Alamuddin Dimyati Rais selaku anggota Komisi 11 DPR RI. Langsung saja mari kita sambut dan kita simak bersama Mo'idul Hasanah dari beliau yang terhormat Gus Miftah Maulana Habibur Rahman. HUT RI 78 sangat semarak, cakep, ulang. HUT RI 78 sangat semarak. Acara di Ngampel Wetan ada pengajian. Mari kita sambut dan kita simak Gus Miftah Maulana Habibur Rahman. Kepada beliau yang terhormat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, wabil khusus sahabat saya Besti Gus Alamuddin Rais, tepuk tangan untuk beliau. Tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya termasuk TNI Polri, Bapak Camat, Kepala Desa, RT RW yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka memperingati HUT RI ke-78 Desa Ngempel, Desa
Ngampel Wetan, Kecamatan Ampel, Kabupaten Kendal yang saya banggakan. Bapak Ibu, warga masyarakat Ngampel yang berbahagia, naipit ontel beli duren. Orang Ngampel, kamu keren. Beli besi, minumnya susu. Ayo Mbak MC, I love you. Codot. Alhamdulillahirrabbilalamin. Berbahagia malam hari ini saya bisa sowan ditemani sahabat saya Gus Alam. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini menjadi bukti nyata bahwa kita mencintai ilmu. Amin. Al-farqu bainana wa bainal hayawan mahabbatul ilmi. Yang membedakan antara manusia dengan hewan itu adalah kecintaannya dengan ilmu. Kalau sama-sama senang makan, hewan juga senang makan. Bahkan sapi itu nggak pernah kenyang. Makanya kenapa mulutnya gayemi terus. Itu artinya kalau ibu-ibu mendengarkan pengajian sambil makan, saya curiga jangan-jangan keturunannya. Kalau hanya sekedar kawin, maka hewan itu kawinnya lebih banyak dibandingkan manusia. Buktinya apa? Karena hewan itu pasangannya jauh lebih banyak, didik-didik kawin. Maka kok manusia hanya mengandalkan suka kawinnya, nggak ada bedanya dengan hewan. Satu-satunya yang membedakan antara kita dengan hewan itu adalah mahabbatul ilmi, rasa cintanya terhadap ilmu. Saya meyakini ikhtiar yang dilakukan oleh panitia malam hari ini adalah merupakan wujud cintanya orang Ngampel terhadap ilmu. Maka begitu pentingnya soal ilmu. Dalam kitab Wasiyatul Mustafa, Rasulullah Muhammad SAW berpesan, idza mado alal mar'i arba'una sobahan walam yujalisul ulama qasa qalbuhu wa jasara alal kabair li'annal ilma hayatul qulub. Ketika seseorang melewati 40 hari dan dia belum pernah ngaji bersama para kiai, maka berpotensi hatinya menjadi keras, atos, dan berpotensi melakukan dosa-dosa besar. Kenapa? Li'annal ilma hayatul qulub, karena ilmu itu merupakan cara untuk menghidupkan hati. Maka saya melihat di sini Bapak Ibu, saya yakin Anda antusias bukan karena siapa yang ngaji, tapi karena saya yakin karena Anda cinta dengan majelis ilmu. Amin. Sering kali kita mendengar ungdur makola walatang dur mangkola. Lihatlah apa yang disampaikan, jangan lihat siapa yang menyampaikan. Tapi faktanya hari ini siapa penyampai itu menjadi penting. Makanya kadang-kadang kalau kita diundang pengajian mesti mangkat kakean sambat, tapi lak tonggone nanggap jatilan, nanggap jaran kepang ra diundang mangkat. Padahal jaran kepang ki ngundang demit, kok sing teko wong Ngampel Wetan. Berarti wong Ngampel Wetan kaya demit. Berarti lurai lurah. Bocahnya sing ndi? Halo lurah demit. Maka ibu bapak yang saya muliakan, begitu pentingnya ilmu itu, kemudian Allah menanyakan dengan tegas di dalam Al-Quran,
Qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Apa to padha wong sing gelem sinau karo sing ra gelem sinau? Apa to padha wong sing tau ngaji karo sing ra tau ngaji? Mesti beda. Sebelum Abadim niku sedo, saat rame-ramenya nama saya dibully gara-gara saya ceramah di gereja, yang menurut sebagian besar orang saya itu tidak alim. Kula niku tasik kemutan rikala sowan kali Gus Alam ke almarhum. Beliau mengatakan apa? Qalilum minal yakin khairum min kasirim minal ilmi wal amal. Saat itu orang mengatakan Miftah ki goblok, ora pinter. Mbah Dim itu bela saya. Apa beliau sampaikan? Yang dimiliki Miftah itu sedikit tapi manfaat, sementara banyak orang yang punya banyak tapi tidak manfaat. Maka di saat saya dibully Miftah goblok, saya jawab ora apa-apa, goblok we payu daripada ngalim cangkemmu ora payu. Betul Bu? Makanya ibu-ibu kalau punya anak nggak terlalu pinter, jangan dianggap sebagai sebuah kekurangan. Kewajiban anakmu itu belajar. Soal alim atau tidak itu bukan tanggung jawab anakmu. Anakmu mondok ning Al-Fadil wal Fadilah, kok sak kelas goblok dewi. Begitu pulang kampung dia berpotensi menjadi yang paling alim. Kenapa? Karena sak kampung sing mondok mong anakmu dewi. Maka kita itu nggak boleh insecure. Apa? Underestimate. Harus confident tapi jangan overconfident. Harus pede tapi nggak boleh over pede. Ini kalau saya lihat yang pakai belangkon ini pede ini. Dase kalau belangkonnya gede dase. Melu-melu nganggo kacamata ireng. Malah kayak tukang las. Nama ini Mas Inten? Oh Supriyono. Oh Pak Bayan nih. Panisan rupanya kayak bengkok. Pak Kadis Supriyono. Nah, persoalan alim tidak alim itu tidak penting menurut saya. Karena apa? Manusia itu kewajibannya ikhtiar, sukses itu urusannya Allah. Maka saya selalu mengatakan fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Karena manusia itu kewajibannya berusaha bukan berhasil. Maka kalau kalian melihat orang yang sukses, jangan lihat kesuksesannya tapi lihatlah usahanya. Disitulah kenapa saya sering mengatakan orang sukses memahami proses, orang gagal banyak protes. Kalau jenengan mirsani Gus Alam jadi anggota DPR, sukses, sing didelok mboten sukses tapi lihat proses. Prosesnya pasti panjang. Nah, awake dhewe ngaji niki mboten duwe tujuan pintar. Wong sejatine wong semakin ngerti niku semakin goblok. Dadi wong alim karo wong goblok niku nyuwun sewu malah penak dadi wong goblok. Soalnya wong goblok niku ora duwe tanggungan. Wong alim justru tanggung jawabnya gede. Mila lah dihitung-hitung wong ngaji, kula sing ngomong kalian jenengan sing ngrungokke. Niku lak kula hitung nganggo kalkulator, malah pahalane kathah sing ngrungokke. Jenengan nembe niat mangkat ngaji lungguh, ora usah nulis, ora usah nyatet, disambil liyer-liyer ngantuk kalau lendetan pager. Sandaran ngoten niku nyuwun sewu, niku pahalane gede. Bahkan lebih besar dibandingkan sedekah 1000 unta yang digunakan untuk perang. Enak Pak ibu-ibu ini ku ngaji karo kipas-kipas ora apa-apa yuk. Aku ngerti kowe iki kipas-kipas ora mergo wedi panas tapi mergo wedi wedake luntur. Iki lho kat mau ngene wae. Bahasan tak sawang subhanallah, alise sak galengan. Wis tuwa jilbabe pink. Bojone Supriyono Bu.
Jadi nyuwun sewu. Jenengan iki lungguh anteng ngoten iki lungguh apa adanya. Wis ngrungokke sinambi ngantuk. Niku pahalane pun gede. Bahkan Jawahari begitu diumumkan sesuk ning di depan balai desa Ngampel Wetan ana pengajian karo Gus Miftah Gus Alam. Jenengan pasang niat, nembe pasang niat mawon sudah berpahala. Aku esuk ngaji. Begitu jenengan mangkat ngaji tenan, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Niki statusnya jenengan niku sampai mulai insyaallah dalam tanggungan Allah fisabilillah. Amin. Mila kok Supriyono mati ning panggung kabotan blangkon umpamane niku matine sangit. Jadi kayak jenengan itu niat jauh hari aku esok melu pengajian itu sudah berpahala, ngerungokke tambah pahala, langsung kondur mungkin diprakteknya pengajiannya pahalanya tambah. Tapi lawang kayak kula niki abot tanggung jawab nembe buka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh langsung dieleke kali Gusti Allah. Miftah eling-elingen ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Aja nganti kowe iso ngomong ora iso nglakoni Miftah. Soale napa? Kabura maqtan indallahi ang taqulu ma la taf'alu. Sampai kowe iso ngomong ora iso nglakoni, Allah murka. Aja nganti kowe dadi gemong Tony Boster waton muni ndobose banter. Becak tanpa pir waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek waton jeplak orang nganggo utek. Gajah diblangkoni Supriyono. Jangan sampai kita melewatkan majelis ilmu. Saking pentingnya majelis ilmu menika nyuwun sewu. Idza maratum biriyadil jannah fartau la ana taman surga mandeka. Napa ingkang dipun maksud taman surga teng alam donya? Wa ma ya riyadul jannah ya Rasulullah. Menika tasih teng alam donya Gus Kanjeng Nabi. Napa ingkang panjenengan maksud kali taman surga? Hiya khilaku dzikri wa majalisul ilmi. Yaitu majelis dzikir dan majelis ilmu. Mila jenengan pirsani kaya Abah Dim niku ngaji nggih mboten nate leren. Kula niku Ramadan sering nyimak Instagrame Gus Alam live Abah ngaji. Arba'in Nawawi kula nyemak saking Yogya. Kula matur rikala kula sowan Bah, kula wingi melu ningali melu nderek ngaji Arba'in Nawawi melalui Instagrame Gus Alam. Kula mangijazahi Bah. Ya we, Arba'in Nawawi tak ijazahke ning awak. Long life education. Yang namanya belajar itu sampai meninggal minal mahdi ilal lahdi. Itulah alasan kenapa saya kuliah lagi. Mboten gemen-gemen kula kuliah S2 di 3 tempat. Unisula kula juga pendidikan agama Islam, Universitas Negeri Semarang kula juga pendidikan seni, UIN Jogja kula juga perbandingan agama. Usuluddin. Soalnya apa? Supaya bocah-bocah niku kayak Miftah sing dianggap sukses wis gelem kuliah mosok aku ora. Wone kula niku kuliah mboten rampung. Akhirnya kula rampung ge soalnya napa? Kula ngaji teng Malang, ana bocah cilik umur 7 tahun munggah panggung. Kula takoni, "Kenapa kamu naik panggung?" "Saya mengidolakan Gus Miftah." "Kenapa kamu mengidolakan Gus Miftah?" "Jadi Gus Miftah itu enak, kuliah nggak selesai bisa terkenal." Kamu dari aku. Maka saya putuskan kuliah lagi. Soalnya apa? Ngestokaken dawuh minal mahdi ilal lahdi. Mila kaya jenengan ngoten iki nyuwun saya wis tua-tua ora iso nyantri ning Al-Fadl wal Fadilah. Cara golek ilmu sing paling gampang pripun? Derek pengajian. Mila Kanjeng Nabi dawuh, "Alaikum bimujalasatil ulama." Kudu sregep tengok-tengok ngaji kali para kiai lan ulama. Wastimai kalamil hukama, ngrungokke omongane para hukama. Rakyate ya pemimpine, ya lurahe, ya kaduse, ya bayane. Lurah kok gaweane mung ngitung BLT tok. Umpamane wonge ya teko.
Ya ning dhuwur panggung. Ya kancane Supriyono. Supri wis bisik-bisik karo kancane. Salah ngundang kiai. Ya ora apa-apa Pri, wong urunanmu mung titik kok Pri. Mila ditata. Kalau kemudian dikatakan fasadil bilad bi fasadil umara wa fasadil umara bi fasadil ulama. Ini mafhum mukhalafahnya sebenarnya apa? Supaya negarane apik niku kudu dipimpin karo wong apik. Mila wong apik kaya Gus Alam niki kudu nyalek. Lah mboten nyalek, isine caleg wong bosok kabeh. Nggih napa mboten? Piye-piye Gus Alam niku mesti wong apik, lak jenengan ora nyawang Gus Alam minimal nyawang Abah. Lah jenengan ngrasani Gus Alam tasik pareng, tapi lak ngrasani Mbah Dim mesti kualat. Ah modar aku. Ayo. Dadi lak jenengan ngrasani Gus Alam wis mungkin sih iso dimakfu. Tapi lah ngerasani almarhum Abah Dimyati, ya mesti ra bakal selamat. Nah, mila saya selalu mengatakan begini, kalau orang mengatakan orang baik gak usah ikut politik, itu sebenarnya juga salah. Sama halnya saya bilang, kalau Anda punya medsos, ada kebaikan tolong diposting. Karena kalau orang baik tidak mau posting kebaikan, maka media sosial isinya, kontennya semuanya dosa dan kemaksiatan. Jangan biarkan maksiat itu menjadi FPI, FYP kok FPI gitu. Ning TikTok jenenge apa? FYP tadi. FYP. Ora Supriyono ra paham. Lah wis tuwa ngene iki duwene mung Facebook. Supriyono nganggo TikTok yo ora pantes. Mosok rupa kaya ngono goyang pargoy. Ayo. Ternyata memang klasifikasi Facebook, Instagram, sama TikTok nih Gus, itu perbedaan di kelompok umur. Jadi kalau TikTok itu paling banyak digunakan oleh generasi Z, Gen Z, sama sebagian kelompok milenial. Milenial naik ke Gen Z itu biasanya Instagram lah, generasi Y ke atas itu biasanya Facebook. Makanya saya sering cerita, saya punya jamaah janda usia 60 tahun, bundit duwe Facebook. Jam 11 bengi update status. Ada nggak yang mau jadi imamku? Langsung kalau jawab wonten Mbah. Sinten Gus? Israel. Nanti sebentar lagi saya juga mau update di thread. Nah, sekarang ada lagi namanya thread kayak Twitter. Saya sebentar lagi mau update apa? Pengajian Rono kipas angin nih. Kan aku sumuk. Supri, kipas angin, Pri. Ngajar Supri. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh goblok kok Supri. Sampai pasangan aku walik ini. Pri. Serong didik Pri. Rene lo Pri. Ya caranya digoyang-goyang ini Pri, ora kabel. Iki kontal kabeh goblok. Iya Pri. Digoyang-goyang iki Pri. Ora iso. Ya ora tok mundur didik Pri, ben ra kena goyang-goyang iki Pri. Enjo Gus Alam kopi. Bismillah.
Di dunia ini hanya dua hal yang bisa membuat saya satu kopi, dua istri. Iya. Supri nambahi telu purel. Maka nyuwun sewu, kalau melihat kerangka dasar Indonesia itu merdeka, saya memahami betapa orang-orang dahulu, para pahlawan dan founding fathers itu orang-orang yang istimewa. Mereka walaupun hidup di zaman kolonial, tetapi memiliki pandangan jauh ke depan. Maka saya katakan mereka itu adalah para pemimpin yang visioner. Contoh kecil umpamanya, dalam masalah kemerdekaan, kita bisa melihat di dalam Undang-Undang Dasar 1945. Di situ disebutkan atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ini menunjukkan apa? Para pendiri bangsa itu tidak hanya orang yang gigih di dalam berjuang, tapi bisa kita lihat dalam dua hal. Yang pertama, mereka berilmu. Yang kedua, mereka berirman. Satu berilmu, dua beriman. Sehingga ketika Allah sampaikan yarfa'illahu ladina amanu minkum walladina utul ilma darajat, Allah akan mengangkat derajat itu dua orang. Satu orang beriman, dua orang berilmu. Itu ditunjukkan oleh Allah, dibuktikan oleh Allah dengan kemerdekaan bangsa ini. Artinya apa? Kemerdekaan bangsa ini karena Allah melihat para pendiri bangsa kita, satu punya iman, dua punya ilmu pengetahuan, maka bahasanya sistematis. Coba warga Ngampel Wetan yang apal Undang-Undang Dasar 1945 ngacung, maju tak kasih uang 300.000. Undang-Undang Dasar 1945 pembukaan, siapa yang apa? Supriyono apa? Ora mungkin. SD cuti kok. Ibu bapak yang saya muliakan, iki sone digawe empuk titik iso ora? Mau dienggo mbak empuk tak nggo atos. Tukang sone di tukang sone. Sonmu atos, Cuk. Dibenerke apa diwalek le? Aku ngeson kowe ngaji ning kene. Kita doakan sonnya jadi son yang paling besar. Sa RT. Para pendiri bangsa, mereka berilmu. Coba kita lihat, mampu merumuskan rumusan Pancasila yang luar biasa. Ini menunjukkan bahwa para pendiri bangsa adalah orang-orang cerdas, wong pinter. Tidak hanya dalam segi kosakata dan tata bahasa, tetapi dari segi makna, filosofi dan hakikatnya. Bagaimana Pancasila sampai hari ini masih terbukti sebagai ideologi yang paling pas untuk Indonesia. Sila ketika disebutkan persatuan Indonesia, di situ kita bisa melihat bagaimana kesaktian Pancasila. Indonesia yang terdiri dari 17.000 pulau, 1.700 suku bangsa, 739 bahasa, ada 6 agama. Sampai hari ini Indonesia menjadi negara yang rukun. Ada perbedaan kecil lumrah, karena memang gak ada orang yang jalan tanpa kesandung. Sama halnya saya dulu ditanya, Gus, kenapa kalau ada pesantren kadang-kadang di sekitarnya banyak maksiat? Saya bilang, semakin besar sumurnya, semakin besar pacerennya. Semakin besar kamar mandinya, maka semakin besar buangannya. Sama halnya, perjalanan 78 tahun kita diuji dengan berbagai macam hal. Contoh yang tadi saya sampaikan soal persatuan, Indonesia sudah teruji.
Soal keagamaan kita dulu diuji bagaimana NU dan Muhammadiyah selalu dibanding-bandingkan, bahkan berhadap-hadapan, sehingga ada politik identitas. Apa politiknya? Kalau kunut itu NU, tidak kunut itu Muhammadiyah. Saya sebenarnya bertanya dengan sangat sederhana, sejak kapan NU dan kunut itu menjadi, nyuwun sewu, sejak kapan kunut dan tidak kunut itu menjadi identitas NU dan Muhammadiyah? Padahal itu adalah pendapatnya imam madhab. Imam Syafi'i dan Maliki menggunakan kunut, Hambali dan Hanafi tidak menggunakan kunut. Jadi bukan NU dan Muhammadiyah bedanya di kunut itu, bukan. Tapi dengan mulus kita bisa melewatinya. Saat dulu kita bertengkar gara-gara kunut, tapi hari ini orang ngampel wetan sudah tidak ada yang bertengkar gara-gara kunut. Kenapa? Karena baik orang NU maupun Muhammadiyah di ngampel wetan sudah jarang yang sholat subuh. Supriyono subuhane jam 7, usolli tambahi, usolli fardhu subahi kawanan lillahi ta'ala. Kita diuji oleh Allah dengan perbedaan NU dan Muhammadiyah soal bilangan sholat taraweh. Yang 20 merasa paling benar, yang 8 merasa paling benar. Padahal 20 benar, 8 benar. Tidak taraweh juga benar, wong itu sunnah. Siapa imamnya yang tidak taraweh? Supriyono. Mudar apa ibu? Kacamatanya tinggal meneh, malah kayak tukang pijet pri. Makanya saya itu gawe siir Gus Salam soal kerukunan NU dan Muhammadiyah. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah, semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Salatullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salat selawate mandek musike nembe muni. Ketok bocah musik ora disangoni, ora disangoni. Tuku roti dikei pare, cah musik ra disangoni mergo panitiane kere. Bapak NU, Ibu Mus, Kakang Ansor, adik Fatayat, tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa rahmat yo, berkat sing dipikir. Nanti rupanya Supriyono kayak besek. Tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa salatullah salam. Orang ngono kuwi. Iki pengajian orang dangdutan goblok. Melodi ini wae tambah ketipung titik, gue originalan kok.
melodi wae. Apa diwale? Aku nyekel piano kowe ngaji ning kene. Ya padha-padha ra isone. Isone wis ngangung-ngangung. Sone iki ditata sing apik, larung dibayar karo panitiane tak bayare wae ra apa-apa. Kan aku kiai sugih. Kan aku andane Gus Salam. Kan aku kiai ini Prabowo. Tak bayar santai wae. Wong aku lah ngaji ning Jakarta Larang ning Ampel Wetan murah dinyang. Sing ngenyang sapa ya cah iki. Mono-mono Gus amplope tipis, kula kiri ketok. Rupamu kaya kotak infak kok. Ayo sing bener ngesone kuwi. Cita cak son ki, makan ngeson ki ngaji nguyuh cewek ngono. Nguyuh ora cewek. Supriyono ki asine putih piye? Ning gara-gara nguyuh ning ngisor tiang listrik. Ora cewek ditutul-tutul ke tiang listrik, dilalah nyetrom ter. Dadi nireng ini. Penting aku. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah flashnya diuripke semuanya diangkat. Sing ngangkat flash kancane Gus Miftah, sing ora ngangkat kancane Supriyono. Semuanya diangkat supaya Ngampel Wetan lebih meriah. Kita sampaikan salam kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo semuanya diangkat, sing dhuwur, sing dhuwur, sing dhuwur. Sing ra duwe HP tangane dungake, sing ra duwe HP cangkeme merenges. Kita padang kabeh. Semuanya diangkat. Mereka pun Gus, mereka pun Gus. Nah, nanti digoyang ke ngulon dulu ya. Semuanya diangkat, sing dhuwur. Ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah yen wis mati bondo melu bojo ayu wis ana sing nemu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan salatullah salamullah ayo drame tambahi rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah bocah cilik diwulang ngaji sesuk yen dadi kiai amin urip pisan aja mung dolanan ayo sregep nderek pengajian urip
solawatan sholatullah minum kopi rasanya nikmat, mangan puting di tengah desa, mari ngaji dan bersolawat Gus Alamuddin untuk Indonesia. Mari ngaji dan bersolawat Gus Alamuddin untuk Indonesia. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Tak tunggu dulu. Ya biar kalau mbiyen duwe masalah, kalau sing bulan kula niku batin. Kula sampai mati ya kula diutang budi kalih batin. Kula di ceramah ning gereja dihujat wong sak Indonesia sing belani batin. Miftah kafir, hurra popo sahadat meneh. Itu sangat slow, ngelos dol matamu ki los dol. Yo radol, bro. Lah ya lah Pak Lurah Gus Alam dadi DPR seneng ora? Pokoknya sapa lurah jenenge? Lurah Abdul Malik. Pokoke kuwi aku pokoke. Undang-undang Lurah Abdul Malik. Kaduse Supriyono. DPR Gus Alam. Presidennya Prabowo. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya ini ya Gus Miftah. Tapi tahun ngarep rasa ngundang meneh wae. Semurah ditawar. Ngambel wetan ngundang Gus Miftah. Lurah Abdul Malik lumayan gagah, ana gajah atus ning beli najan gagah manuke. Ora percaya ayo disepil. Yo ana bojone bulu ra iki. Oh iki bojone cie. Jadi bulu ra betul Gus. Oh iya. Si Briana ngelirik bojone ora. Dolaning sawatus ning kali kayu nangka digawe lemari Gus Miftah gagah lan sregep ngaji akeh rondo sing njaluk di tapi Gus Miftah ora sing wani jenenge Supri. Sabar Pri, ana sing jomblo kae iki? Ada? Santai. Kamu boleh menyebut namanya di dalam doamu.
Tapi kamu tidak boleh kecewa kalau dia bukan takdirmu. Cawita yang ngono lagi. Lelaki yang menangis karena wanita, mungkin dia tulus mencintai wanita. Lelaki yang menangis karenamu, mungkin dia benar tulus mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena dosa, dia adalah imam terbaik untukmu. Kalau kamu yakin jodohmu diatur oleh Tuhanmu, jangan pernah tumpahkan air matamu di hadapan wanitamu. Sorry, no. Cinta ditolak. Oh, cinta ditolak, Supriyono bertindak. Malah nangis. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut, sayang mung dianggep pancang. Semarang kaline butek, sing disayang matane Sallu ala Nabi Muhammad. Tuku gorengan kleru ingko, Pak Bayan jenenge Supriyono, mangan mingko campur gorengan, Supriyono ora urunan. Mungkin lo tipe-tipe tiga pulau. Oh panas. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kalau kita lihat para pendiri bangsa yang seperti itu luar biasanya, visioner dengan segala gagasannya. Tugas kita setelah 78 tahun kemerdekaan tidaklah mudah. 78 tahun kemerdekaan tidaklah gampang. Maka kita harus mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif, hal-hal yang istimewa. Maka jangan sampai para pendiri bangsa kecewa dengan kita. Bu, bagaimana cara mengisi kemerdekaan? Tentunya dengan hal-hal yang positif, menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Gus Alam dadi DPR, yo dadi DPR sing apik. Amin. Camate teko ora iki camate. Ora? Oh, alhamdulillah. Ora urun iki. Lurah yo dadi lurah sing apik. Lurah sing apik niku tolak ukure masyarakat mung loro, siji BLT, loro dana desa. Itu udah mau. Kalau dua hal itu beres, insya Allah lurahnya selamat. Amin. Soalnya sanggon-gon lurah niku mlebu penjara mergo nguntal dana desa, dicurigai masyarakat mergo BLT. Malik tak kandani milik. Lah Malik ini jadi api, tapi provokasi ini Supriyono. Tapi ini kalau saya malah update WA status Kia ini kentir kurang aja. Awas lo beri. Fastabikul khairat, ayat yang sering kita baca. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Tidak menuntut kita memperebutkan satu posisi diperebutkan oleh banyak orang. Tetapi berlomba-lomba dalam artian apa? Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Milono bola, ono kepanitiaan, ono ketua, sekretaris, bendara, seksi-seksi. Setiap posisi menuntut kita menjadi yang terbaik. Lurah dadi lurah sing apik. Ono BLT didung sesuai peruntukannya. Tapi wong ngampel wetan ki jan gateli. BLT untuk orang miskin,
duwe mobil yo ngaku miskin. Betul? Duwe wedhus sak kandang yo ngaku miskin. Gelange gede-gede yo ngaku miskin. Wonge yo teko. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ireng insyaallah luweh parah. Apa nih? Lumayan. Oh, moto codot ya. Oh, kamu suka sama mbaknya itu ya? Nama kamu siapa? Adam, kayak siapa? Hawa matane, Hawa. Jenengmu siapa? Tak jodoh ini. Siapa? Adam. Mbak siapa jenenge? Elsa. Tapi kalau saya lihat Adam dan Elsa ini beda pemikiran. Adam mikir Elsa, Elsa mikir aku. Hari Adam. Santai Dam, kalau jodoh pasti ketemu. Kalau tidak jodoh pasti bertamu. Tapi kalau saya lihat Elsa dan Adam ini seperti Indomaret dan Alfamaret. Berdekatan sih, tapi gak pernah jadian. Adam, pakai jeruk wih mesake. Kamu bilang sama Elsa, Elsa, kamu tahu nggak bedanya jeruk sama kamu? Jeruk mengandung vitamin C. Elsa mengandung anaknya Pak Supriyono. Si Elsa langsung harusnya kamu bilang sama si Elsa, non mati ketemu bak saja dibaca iklab. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Langsung sadam, insya Allah langsung ditolak. Menjadi duka terbaik rakyat juga sama. Saya itu memahami ngeten Gus Lam. Kalau saya salah tolong diluruskan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa itu termasuk ta'awun itu apa? Saling mendoakan antara rakyat dengan pemimpinnya. Itu ta'awun bil qulub. Rakyat ndongake pemimpine, pemimpine ndongake rakyat. Jadi lah jenengan ki milih Gus Alam, milih Pak Malik, milih Supriyono, wani milih, wani nagih. Dan wani jogo. Kita itu berani milih lurah, berani milih DPR, ojo acuh. Ayo diawasi bareng-bareng. Piye carane DPR jumeneng noto jumeneng rasa, lurahe kaya lurah Semar Bodro, noyo. Lah cara wayang niki kira-kira Gus Miftah kaya sapa iki? Wis kaya Kresna lah. Percaya. Lah Gus Alam iki kaya Setyaki. Lah Pak Lurah ki ketoke kaya Bole Dawa. Bole Dewa kok Bole Dawa. Lah Supriyono ya Senggoni. Ya wis aja sukune mesake. Ora gatel-kecok ora. Supriyono ya pasti ya kaya Buto Cakil. Satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah nyusu kepada mboknya itu Buto Cakil. Soalnya dia cangkeme ngene, nyusu kena entek susune mbokne ya. Kenapa Buto Cakil cangkeme seperti itu? Karena dulu belum ada behel, belum ada kawat gigi. Maka mbak-mbak yang pakai kawat gigi, saya curiga jangan-jangan cangkeme kaya Buto Cakil. Kayak bujuk kula Gus, ngomong kali kula ngaten. Beb. Kula badhe matur. Apa sae? Ngono kan? Saya tonir rajin. Asal mboten kula ngagem kawat gigi. Ra entuk aku. Lah napa bahaya? Kula nganti nganggo kawat gigi, tak cipok nyantol cangkem kula. Aku zizik. Pantesan kawat jemuran yang pondok Gus Salam ki ilang terus. Dicolongi Gus, dia ngawati untu.
Kalau dulu itu otot kawat, bolong besi. Malah saya kira gigi kawat untuk selfie. Iya. Jadi pri nganggo kawat gigi cangkemmu iki lah. Cangkem kok dibendrati to pri. Jadi bentuk ta'awun niku rakyat ngawal pemimpinnya karo donga. Mamane, ya Allah, lindungilah Pak Jokowi, Al-Fatihah. Lah pemimpin kuwi berkahi rakyatnya ya karo dongane. Nggo rakyatku Al-Fatihah. Minimal Pak Lurah, nggo wargaku ngampel wetan Al-Fatihah. Kita tuh lupa. Maka saya bilang salah satu keunggulan pondok pesantren dibandingkan perguruan tinggi itu apa? Tiap malam kiai itu minimal kirim Fatihah doa untuk para santri. Tapi jarang rektor yang kirim Fatihah dan doa untuk para mahasiswa. Wis ra mungkin. Mungkin apa mboten? Lah kaya Gus Alam dados gantine Abadin. Kuwi minimal. Sekali wis minimal nggo seluruh santriku Al-Fatihah mesti. Tapi rektor nyuwun sewu, urung mesti ndongake mahasiswa. Guru pondok niku dibayar tetap mulang. Dosen ra dibayar mogok mulang. Nggih mboten? Inilah hebatnya pesantren itu mriku niku, Pak. Jangan menyepelekan pesantren. Kalau kamu tanya santri iso dadi apa? Salah. Santri iso dadi DPR, Gus Alam. Santri iso dadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri gubernur, Bu Khofifah. Santri menteri, Gus Salim. Santri jadi anggota wakil ketua DPR MPR, Gus Muhaimin. Santri jadi presiden, Gus Dur. Santri wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri iso dadi kiai viral. Sopo? Terima kasih, terima kasih. Ya Allah, ya Allah. Ya rana kata terlambat pri. Supriyono mora-mora nyantri ya ora apa-apa. Nek seumur Supriyono bukan santri tapi sontrot. Siapa ngerti 2 tahun kemudian saya ngasih pengajian gantian Pak Supri ya. Begitu mau ngaji acara selanjutnya pengajian akan disampaikan oleh sahibul fadilah wal karamah wal maksiyah. Almarhum Supriyono. Wani mudun ya santet kok. Maka Bapak Ibu kalau kita melihat dalam Al-Quran ada beberapa kategori orang-orang yang dicintai oleh Allah. Tapi yang paling pokok ternyata yang paling dicintai oleh Allah itu wong apik. Maka supaya baik dan membaikkan itu syarat utamanya kudu saling mendoakan. Ingat, du'aul mar'i li akhihi kadu'aihi li nafsihi. Doa seseorang kepada sahabatnya sama halnya dia mendoakan dirinya sendiri. Kula ndongake Pak Lurah apik, balik teng kula. Maka saya selalu mendoakan Gus Alam nikah lagi. Berarti padha karo ndongake kula dhewe. Muga-muga bojoku ora nonton ya Allah. Nonton mudar wae Pak. Halah, salim-alime Gus Alam diketak bojone goblok dadak kan. Aku apa meneh Supriyono halah. Nah didelok saka rupane ya Supriyono kalah harus sing wedok. Bojone iki sing gitu Supriyono iki. Tak pikir sing iki ya Allah, itu omen aku. Lah bojone sing iki apa Supriyono ra modar dhisik. Mula sing mburi kae to. Luput pri. Du'aul mar'i li akhihi ka du'aihi li nafsihi. Itu silatul qulub. Kalau silaturahmi dituntut untuk bisa bertatap muka, tapi kalau silatul qulub minimal nyambung dengan doa. Itu cara mengisi kemerdekaan kita, bau membau gotong royong sesama anak bangsa. Kan kita sering matur, silaturahmi kita dengan Allah wujudnya apa? Sholat. Silaturahmi kita dengan Rasulullah, sholawat. Silaturahmi kita sesama umat, doa. Silaturahmi sesama anak bangsa, Pancasila.
Subriono apal Pancasila apa ora, Bri? Bri tak duit Bri apal Pancasila Bri. Beli niki kita tes. Jadi bayan rasa Pancasila keklek gitu. Ini dong, Mbak MC kasih mic-nya Mas Subriono. Udah ngono sih a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Subriono umurmu berapa, Bri? 41. 41. Kalau kamu tua biar ngono. Umur gue ini tanggal 5 Agustus 42. Oh, gue pasti jiwa tua raimu, Bri. Dadi duko berapa tahun, Bri? Jadi bayan berapa tahun? Lebih kali 12 tahun. Hah? Oh, bayan ini seumur hidup toh? Ini sampai usia 60 tahun, Gus. Oh, mau dari berarti, Bri. Anakmu berapa, Bri? Alhamdulillah penggalih tapi tiga, Gus. Pengkalih tapi digawe piye momen dasu ya. Iki maksudnya piye? Pertama gue kembar. Oh, pertama kembar. Terus kedua, Yang ketiga juga. wae, tak dongake mulai pengajian muga-muga bojomu mateng meneh. Kembar 15. Bri, mimpin Pancasila Bri sama Bani Bri. Diukur apa Pancasila ngene iki. Bri. Pancasila. Pancasila. 1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Permusyawaratan perwakilan 5. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! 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 Ngomong merdeka sih sapa? Sangune, Gus. Ya. Pertanyaannya bukan itu, Bri. Burung Garuda ke lanang apa wedok? Supe. Ya, lanang kan burung goblok. Iya, Bri. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Santai wae ya, kiai sugih. Pak Lurah ampun sangan nggih. Mari. Alhamdulillah barakallah. Pakai 5 juta dalam bentuk kertas. Sekarang piro? 3. Ya, 300. Ten pondok niku sing kembari. Cinta kon sapa? Ora takon. Ya, sasisi 100 300 wis. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah Bos. Kowe nggih ngeslot tak ajar kowe. Kula bisine diwenehi duit nek ditabung apa dicelengi? Dicelengi, Gus. Goblok ditabung. Makanya ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Makasih ya, Bri. Iya, Oke, duitnya anyar. salut. Wah, aku mulai 100 itu ya. Alhamdulillah rezeki. Allah, Bri. Alah, Bu, Allah. Tapi saya sepakat, Mbak. Keuangan rumah tangga itu harus dipegang oleh istri. Betul? Kenapa? Karena kalau dipegang oleh suami berpotensi untuk membahagiakan istri lainnya. Lara percaya tak ono Pak Lurah. Betul. Ya, lurahnya tak kayak jimat, bener korupsi. Disimpan Pak Lurah ke jimat, Pak Lurah. Nah, Pak Lurah ke jimat. Korupsi dana desa.
Kowe njaluk. Kan aku jadi presiden. Elsa mau? Yes. Aku nggak mau ngasih kamu uang, tapi maunya nafkahi. Iya. Aku mau. Aku yang takut. Gue baca musik sama nih Rong. Rong? Ya musik pakai misalnya. Ya sudah. Ya baca musik. Cabirawi. Cabiro baca musik. 6 ya ini. Si jiwa sing maju. Jangan ya, 100 berarti 600 siji. Lumayan, Gus. 4 5 wis kena. Sini, Gus. MC ini dereng, yang MC ini Rene. Wis jan. Sugih kiai ini Prabowo. Nah, Mbak ya sebagai mas kawin ya. Jadi yang jauh. Selalu ada Nabi Muhammad. Oke, sing sregep Mbak Gidut mengaku ya. Mulai kelingan biyen ceritane Abah nih. Abah niku sak derenge sedo ndolani nyowani warung-warung sekitar pondok. Nang leti santri Al-Fadlu wal Fadlah sing diutang sapa. Niku dibayari kabeh kali Abah Tim. Jadi Abah niku ra rido seolah-olah ninggalke santri duwe utang. Beda ora awakmu mati malah ninggal utang. Kalau niku angsal cerita niku malah mboten saking Gus Alam. Angsal cerita sadurunge sedo niku ciri-cirine Abah badhe sedo niku siji, takon malam Jumate kapan. Sampai sebulan sadurunge sedo nggih Gus. Wis takon malam Jumate kapan. Jadi awake dhewe niki beruntung dadi wong Kendal. Duwe guru sekelas wali. Mboten sekelas njen wali. Arepe sedo mawon pun ngerti lak ajeng ditimbali kali Gusti Allah malam Jumat. Wong kula niku janjian kali Gus Alam. Sesuk aja ketemu Abah dina Jumat sore. Jumat sore. Lah, kula ngaji teng Pantura. Jam 1 bengi kula asal kabar, jam 1:30 niku. Si Abah sedo. Mula kula langsung mangkat. Mula sing ngancani Gus Alam milih lokasi makam niku kula. Kula ukur kali Gus Alam termasuk sing mulai nggali nduduk kuburan niku kula. Lah, kula krungu cerita Abah niku sadurunge sedo warung-warung sekitar pondok niku diparani kabeh. Takoni santri ku ndek utang apa ora? Wonten Mbah, sinten jenenge Supriyono. Bila aku ya meneh 300.000 dalam rangka nggih bayar utang barang. Semoga-moga yuk sarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan oleh Allah dari kiamat bersama orang-orang yang dicintainya. Insya Allah awal di muhibine Abah Tim sesuk ning Padang Masar gandul kali Abah Tim. Amin Allahumma. Dan saya sarankan untuk Supriyono segera menyusul Abah secepatnya. Tapi saya meyakini Supriyono ini orang baik betul. Maka saya berwasiat tolong Supriyono jangan dikubur sebelum mati. Bentuk ta'awun itu saling mendoakan. Karena apa? Lah rakyat gelem dongake pemimpinnya gelem dongake rakyate. Itu menunjukkan bahwa antara pemimpin dengan rakyat itu akur. Padahal apa? Syarat supaya pikantuk rahmate Gusti Allah niku kudu apik. Rahmate Gusti Allah niku paling cedhak karo wong apik. Lah wong apik niku iso didelok sangka tanda-tanda dhahire wong sing gelem rukun. Mila napa dingendikake innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik.
Lah wong lak wis dadi apik rahmate Gusti Allah niku nyedak inna rahmatallah qaribum minal musinin. Rahmate Allah niku paling cedhak karo wong apik. Mila lak jenengan pengen pikantuk rahmate Gusti Allah gampang dadi wong apik. Lak ngampel wetan wargamu pira Pak Lurah? 35.000. Oh, aku 35.000. Karena Gus Salam ngene tok dadi 1035. Ya berarti lah 1035 ini Pak Lurah nyalon lurah ya kira-kira entek 400 lah. Kok ora ngerti ya 450 lah. Nah, ngerti aku. Lah Supriyono enggak keluar duit wong nyogok. Lah ngampel wetan niki pengen ngersake pikantuk rahmate Allah. Ya gampang dadi wong apik. Mila napa niku dipun ngendikaken walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatana alaihim barakati minas samai wal ard. Pengen mendapatkan keberkahan dari langit dan dari bumi gampang. Amanu wattaqau, iman takwa. Lah cara awake dhewe tiyang ngampel wetan niki dadi wong iman wong takwa niku kudune luwih gampang. Soalnya napa? Banyak orang-orang soleh di sekitar kita. Napa kira-kira Mbah Dim niku sedo bener-bener sedo ora wong wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya urip termasuk napa berkah nggone awake dhewe niki mergo kathah kiai lan para wali. Menapa mila la iso perangkatmu iki diajak ziarah rutin ning makame Abah sebulan pisan. Pri rungono kowe nuturi bojomu kangelan sambat Mbah Dim. Bah, bojo kula angel dituturi. Langsung Mbah Dim dawuh, "Sobri, bojomu kon nyusul aku." Lafatana alaihim barakati minas sama. Dibuka niki berkah. Lho, kula niku iso kondang teng ploso, teng kiai-kiai ploso. Salah siji wasilah niku napa? Teng ploso niku kondang kabar berita Mbah Dim sakit sing nambani Gus Miftah. Sampai Yai Din ramanipun Pak D-nya Gus Kausar saderenge sedo niku telepon kula. Le, kowe ning ploso saiki. Nggih, Mbah, wonten dawuh. Wis rene penting. Kula sowan mriko. Kan didhawuhi cepet. Supri kaget. Alah, body Rambo, hati Romeo. Body atletis, hati Teletubbies. Ngono kaget pri. Kula sowan kono. Begitu sowan niku sebulan saderenge Yai Din niku sedo. "Lih, aku krungu kabar." "Napa, Mbah?" "Jenenge awakmu nambani Mbah Dim iki ceritane kepiye?" Lah kula cerita. Kula niku di WA kali Gus Alam. Telepon. Gus Alam niki telepon kula menangis. "Napa Gus wonten dawuh?" "Abah niku pun sakit 14 hari." Lah Umi wau dawuh, "Mbok Miftah kon sowan ning Kendal." Lah napa Gus kula matur? Soale Abah Dim niku bendinten nonton YouTube Gus Miftah. Kula ora percaya, Gus Alam ngirimi kula foto Abah Dim mirsani YouTube kula. Aku kadang-kadang aku jenenge yo isin. Ngopas Abah Dim mirsani aku pas misuh kepiye aku. Mergo didhawuhi kali Gus Alam kali Umi, kula sowan Al-Fadlu. Mangkat kula ora pikir panjang jadwal kula cancel kabeh semangkat sowan. Kula sowan Abah. Kula teng perjalanan Gus Alam matur kali Abah. "Bah, Gus Miftah badhe sowan mriki." "Miftah sapa?" "Miftah YouTube." Abah itu setelah 14 hari tidak keluar kamar, gelem resik-resik kerso, kemudian pindah ke ruang tamu gitu. Beliau pindah ke ruang tamu. Niki mumpung ana Gus Alam jenengan kula critani kabeh. Betapa saya itu mencintai Mbah Dim. Dugi ruang tamu kula dugi. Abah niku nyuwun sewu, jam 5 saya nyampe Al-Fadlu. Mriki dipijeti, sukune dipijeti, tangane sing mijeti Abah niku wong gak salaman wonten. Kula sowan niku kula melu brebes milih. Abah niku puwanase rama. Soale mboten kersa dahar, mboten kersa teng rumah sakit, mboten kersa ngunjuk obat selama 14 hari. Kula nangis 40 lebih niku panasnya. Kula melu mijet ini.
adzan maghrib. Ndelala pas kula poso Daud. Kula niku lak sregep poso Daud, sedina poso sedina mboten. Termasuk wingi Supri bulan Ramadan yo Daud. Oh, dicubili kan kan. Maghrib, Gus Alam nih kali umi dawuh, buka riyen Gus. Kula matur, Bah, kula purun buka, lah Abah kersa dahar. Akhirnya Abah niku kersa ngunjuk degan. Mergane apa lak pirsa? Sing membudayakan kiai di suguh degan niku lak kula. Soalnya saat dereng niku nyuwun sewu kula ndelok suguhane kiai niku mboten mentolo Pak Lurah. Suguhane Sprite, Coca-Cola, Fanta niku lak numpuk gula niku. Soft drink niku mboten apik, luwih apik soft tech. Bila kiai-kiai niku kuat sing kena penyakit gula, stroke, macam-macam soalnya isi tujuh gula. Maka saya membudayakan degan. Abah gen niku kersa ngunjuk degan. Ndelala pas buka niku umi niku nyuguh kula es buah. Abah nggih kersa dahar es buah. Jam itu kula salat jamak takhir teng kamare Abah. 7:30 kula sowan melih. Panasnya Abah itu langsung turun guys. Sing wawone 40 lebih batin niku langsung adem. Kula melu mijet ini. Kula mijet adem. Langsung Abah niku yang sudah sekian hari mboten dawuh mboten ngendikan. Mulai cerita zaman ngaji teng Kiai Fadoli Senori Tuban. Satu kalimat dirangkai niku dibolan-baleni marotan ba'da marrah. Berulang kali. Zaman aku mbiyen ngaji ngene Mbah Senori Fadoli, Mbah Fadoli Senori. Kalimat itu diulangi berulang kali. Akhirnya jam 8 beliau ngendikan lancar, kula pamit mulai. Sampai tiba sedone Abah niku belas mboten sakit. Bahkan saat derenge sakit niku dahar sing dadi kelangenane Abah. Dahar apa Gus? Dahar udah. Lah cerita niku dikrungokke kali tiang-tiang ploso mriku pianten ploso Mbah Yaidin, Yaidah, Bapak Gus Kausar. Langsung, "Kowe ampuh men lek iso nambani batin jenenge." Maksud kula napa? Uang niku lak wis seneng, atine seneng, wis dadi obat. Mila nyuwun sewu, hati yang senang adalah obat. Apa meneh awakmu lak seneng karo wong alim, lek karo wong saleh. Mila kula pesen, senajan to Abah niku mun mboten wonten, sampun sumare, sampun marak sowan, ayo Pondok Al Fadlul dijaga bareng-bareng, Gus Alam dijaga bareng-bareng. Jenengan dadekke Gus Alam dadi anggota DPR, monggo. Tapi keberlangsungan kudu dijogo supaya Gus Alam jumeneng nata jumeneng rasa dikawal bareng-bareng. Pak Lurah yang ngono, kowe tanggung jawab karo wargamu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kabeh ana pertanggungjawabane. Itulah cara mengisi kemerdekaan yang paling elegan. Ingat Pak Lurah, lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih hasilnya kotor. Supriyono rungokno kuping. Was aku bengi iki ngaji. Musuh jenenge Supriyono. Ya Allah, ya Allah. Ya. Maksud saya apa? Gak ada orang yang kemudian terlahir tidak punya kelebihan sama sekali. Sehingga apa? Mengisi kemerdekaannya dengan penuh optimisme. Yakin. Gus, Indonesia terancam dengan bonus demografi. Diperkirakan tahun 2040 jumlah penduduk Indonesia itu hampir 300 juta. Ini bagi orang yang optimis, ini peluang bukan masalah. Lamun gue Gus Alam pondok pesantren, semakin banyak orang senang karena potensi pasarnya semakin tinggi. Kaya kula ya seneng-seneng mawon, semakin banyak orang Islam, semakin oke sing ngundang ngaji. Tapi aku moh kon balik ning Ampel Wetan. Murah tinyang dirampok. Tapi ya karena aku cinta. Cinta kepada orang Ngampel Wetan. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Banser sangoni. Di banser. Ya ini banser ini. Bud, ditunjuk Bud. Di apa malu mau kayak gini. Kayak cici. Wes ki, ngalah karo propose. Ini. Kayak imik do, Mbak MC. Semoga bantunya berjodoh dengan Mbak MC-nya. Nah ini ya mana
ning kono, ya Allah wetenge gedene ya Allah. Wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Oh barokah, manukku gede kok barokah kepiye? Jenenge sapa? Teguh pendirian. Udah punya istri? Alhamdulillah sudah. Jadi prokos berapa tahun? Dari mulai awal itu. Dari kok iki soalnya cilik banget toh, wong ego gede kok cangkeme cilik. Iki. Malah yo Upin. Nego, kapan? Sebutkan 3 idolamu. Wow. 1. Mbah Hasim. Mbah Hasim. Bagus. Ngapa seneng Mbah Hasim pendiri NU? 2. Gus Dur. Gus Dur. Wah. Jos 3. Gus Miftah. Gus Miftah. Siapa meneh idolamu? Gus Salam. Siapa meneh? Ayah Ibu. Ayo Ibu. Siapa meneh? Prabowo. Bagus. Ben cair. Ben cair makanya di ben cair. Dia segitu merokok kan? Jangan tak banser guys. Duitku. Ya harus sembuh biar lagi PAB kan? Alhamdulillah. Itu gue rokok bocah-bocah. Insya Allah. Sungkem Gus Salam. Sungkem Elsa. Aku ngaji 2 jam so bangkrut begini. Oh, untung Kiai Suke. Kiai ini siapa? Siapa sih ngomong? Yang tak jeruk. Elsa, ini ada anggur, ada apel. Kamu pilih anggur apa apel? Itulah salahnya cewek. Memang anggur lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek suka diapelin, gak suka dianggurin. Codot. Nah, supaya rahmatnya Gusti Allah untuk Indonesia ini bisa wujud, ayo bareng-bareng dadi wong aku. La tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga sehingga kamu beriman, dan kamu tidak bisa dikatakan beriman sehingga memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Muga-muga tiang ngampel kabeh iso akur, rahmate Gusti Allah mudhun, lurahe slamet, bayane slamet, rakyate selamat. Amin Allahumma amin. Sampun jam 11:30 ya. Saya harus segera meninggalkan tempat ini karena aku udah zizik lihat Supri. Mas Hasbi Robi bareng-bareng. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arzuqna istiqamah. Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma arzuqna bi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan semua panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Upin